Ngayon bang ngarami tayo aming kapsat. Ito yung manamisa, ito yung mga kadkaduan, ito pinagyaman ni Mr. and Mrs. Ronaldo Bautista. Pagyaman na rin sa Bautista. Jenny Jen V. Carbonell. Pagyaman ni Jonathan Bautista. Mrs. Jocelyn Lopez. Pagyaman ni Jane Villanueva. Pagyaman ni Mr. Jason Villanueva. Mr. and Mrs. Juan Villanueva and family. Thanksgiving, Mr. and Mrs. Wilson Lajarinto. Misa pagyaman ni Pablito Daos and family. Basta mata pagyaman ni Ramirez family and Apo Jesus iti Salonad. Kasta pa yung tekad katawaan, pinagkakararang ti Karawada Rosalinda, Manuela, Juanita, Leticia, Honorato, Catalina, Marcelina, Nona, Jolie. Minatay ni Mr. and Mrs. Juan Villanueva, Alejo Senior, Alejo Junior, Carlina, Magdalena, Maria, Isabel, Consing, Gaspar, Melchor, Solang, Arsenio, Romualdo, Melchora. Kastabay mo tayo kagkadawaan ni Manuela Maria, Apolinario, Asuncion, Edgar, Mark, Laureano, Kenose, Nicolas, Fidela, Erinyo, Gemma, Mariano, Pelagia, Madeline. Kastabay tayo kagkarakan Kararuada Alejandro, Tonga Senior, Rodolfo, Gregorio Pagaduan, Juan Laurentino, ken amin na tayo. Tumakder tayo. Kagam sa karugyan tayo dahil panagrambak tayo ay tinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at Apuma kada kayo. Nagasap tayo ita gundaway, taado dagiti kakabsat ken anak tayo nga umawat ti sakramento ti bunyag. Daytoy ti panakairugi ti panangawat iti pamati a Christian one. Maimaldid kada tayo ni Kristo adinto pulos mapunas. Agbalin tayo nga anak ni Kristo. Dahil ti ruangan ti sakramento, agbalin tayo akamon ti iglesia na. At daydayaw tayo ti Diyos iti dati nga paragor ket grasya nga awaten tayo nang runa dagiti mabunyagan. Datayo mat nga natipon-tipon na makitaysa iti dati na sagwa na misa. Daydayawan tayo ti Diyos. Katapos naman ikarita ang mag-irano iti dati na sagwa na kanagdaydayaw. Bigbigan tayo na itibas basol tayo at pagbabawian tayo ida. Datay amin ko na tayo, agkon pesara, iti Diyos sa man nakabalin amin. Kaya ka na kayo may nakausan, tayo siya nakabasula, iti pa namunod sa uharapin kaya iway ko. Basol po, Iso nagpagpakaasi akin Santa Maria ng Nanay. Kasya na tayo kumagi man nakabalin na Diyos,
Kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo itibiyag nga agnanayon. Amen. O Diyos, iparang mo tipudno nga insurong kadagiti na iwawa, tabay turong mo ida itidalan mo. Ipaayo mo kali kadagiti na ikaming iti na Christian man na pamati. Laksidan dati amin na maibusor iti pamati da, ket maidaydaya, ket ti mayataday iti annuruken da. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ket makipag-aarikan ka. Iti timpuyo kay Espiritu Santo, Diyos nagnanayon nga awan ti inda. Amen. At kagaw tayo tayo dungay, kada hindi maibasa. Dahil ito'y may basa na alaw iti libro ni Propeta Isaias. Iti dahi kamet la tiyempo, nagsakit ni Ari Ezekias, ket dandanin natay. Sinarungkaran ni Propeta Isaias nga anak ni Amos, ket timbagalan ken kuana. Kunati Apo, amasapong ornoset, ti amin nagsipot, ta saan ka ngumimbang. Agsagana kay ti papatay mo, simbangon ni Ezekias, itididingket indawat na. O Apo, laglagi pa'y nagserbiyak ken ka, asi papasne, ken si pupudno, ken inkagumaak nga ramiden, ti kayat mo nga ramiden. Ken trinugyan natin nagsangit, itinasain. Pinili niya po ni Isaias nagsubli ken Ezekias, ket ibagana ken Juan. Siya nga Apo a Diyos ni David, akapunan. Langit ko ti kararag mo, ket nakitak dagiti luwang. Ikan kapay ti 10 ket 5 tawen a panagbiag mo. Ispalen ka ket daytoy a syudad Jerusalem iti panakabalin ti ari. Ti Assyria ket ituliko asalakniban ti syudad. Imbaga ni Isaias iti ari ngagpaalay ti bunga ti higos, ket palembek nga sa naitapal iti letteng ni Ezekias. Tapno mimbag sinalutsod ni Ezekias. Anya ti pagilasinan amang ipaniknek ang makapanak to iti templo. Insungbat ni Isaias, ikanaka ti Apo iti pagilasinan amang ipaniknek iti panagtungkal na iti karin. Iti pagurasan iti init ni naramit ni Ari Ahas, pagsurbiento ti Apo ti aniniwan iti 10 a gerger. Ket nagsubrita niniwan iti 10 a gerger iti pagurasan. Ti sao ti Apo. Salmo responsorio. Paimbagan na u Apo, ket palubusan na nga agbiag. Paimbagan na u Apo, ket palubusan na nga agbiag. Inpakaroon ko nga iti kabambanwaga, inakon iti lubong dagiti natay, ket sadkaya kon aginggay itong palbiag.
Pag-ibigay na ako ako at palubusan na maagyaw. Impagarup ko at ito'y lubong dagiti si bibiyag, saan kon ang makita ti Apo, wenno uray maysa a si bibiyag a tao. Pag-ibigay na ako at palubusan na maagyaw. Nakel tayo to'y biyag ko ket nagpatingga, kas itinaakas at tulda. Napesat akas itilupot iti pagablan, ket impagarup ko ang ginibusan ng ti Diyos ti biyag ko. O Apo, agbiyaga ang maipaayam ka. Wen, si kalaeng ti pagpaayam. Paimbagan na ket palubusan na ng agbyag. Pag-ibigay na ako at palubusan na maagyaw. Tumakder tayo. Ipan na kay waratawag tinasantuan ng Ebanghelyo kasin surat ni San Mateo. Iti may sa nga aldaw, apanaginana, magmag na ni Jesus iti kataltalunan anamulaan iti trigo. Gabot ang mabisin dagiti adalan na nagrurusda kadagiti dawat iti trigo, ket kinanda. Iti makita dagiti Pariseyo daytoy, kinunada ken Jesus. Kitaem, iparit tilinteg ti aramidan dagiti adalam iti aldaw ti panaginana. Saan nyo kadi anabasa ti naramid ni David iti mabisin, kastamat dagiti kinakuyog na insumbat ni Jesus. Simret ni David iti balay ti Diyos, ken isuken dagiti kadwana, kinanda ti tinapay anaidaton iti Diyos. Ti paglentegan tayo dagiti laeng papati ti mapalubusan amangan iti dayta at tinapay. When diyo ay nabasa tilinteg ni Moises na iti aldaw ti panaginana, saan ang makabasol dagiti papati iti uneg ti templo, no pay sa lungasingan da tilinteg ti panaginana. Ibagak kada kayo nga adda ditoy ti maysa ang nangrunang ngem iti templo. Una tinasanto nga surat, asi ti kalikaguma saan adaton ang mapuuran. No agpayso ko mga amuyo ti kay papanan daytoy, diyo kumaukumen dagiti awan basol na agsipod ta ti anak ti tao, isu ti Apo iti aldaw ti panaginana. Ti Ebanghelyo ti Apo. Ayaw hindi maayain ka, Kristo. Ito ba kayo ano mabunyagan? Maganasan kayo sa mga tatar. Na yung pag-arabi tayo amin ako. Hindi masimsim pa nga simbahan tayo. Kasto'y kadakkel. Dakdakkel labas eh. Kadi ba may kinakindi sa amin nga tagagaburan din na punon. Karkar na dati kaaduyo, tatay sumungad ang kaapaya nga nagadunta. Ada bunyag, ada plato, ang mukong. Ang mukong, tagagabor na kita no, ada plato, ako. Talaga sigurado na ita nga. Ubing, aging ganat, ang makapag nangabakit, talaga nga may makinisa. Ala po kapitana, tunggal misa yaw. Uray na hanggang handa, magisagsagan, aging pakipakita ka ti plato, tapno, ano ti umay makinisan tao. Ang laga barbari ano hanlang na daya ti panggap tayo nyata ado lagi ti bunyag manuda amin. Da 12 nga mabunyagan. Wala ka grasya ni Apo Dios. Tadagi di hanggan natuloy gapo daytoy kubi. Wala matuloy mudlaangan persisa per barangay ti kastatayon lagi tay nadiltili iti nga bunbunyag nya. Ada dia kanayo kung kay istoryain kada kayo nga talaga nga nagbig sa ti impact na kanya.
nga kasla nagdilag ti kaput na kanyak. Di nga may isang abagad. Di haan nga dito, di nagkapwak, ay sabali nga nagkapwak na parokya. Kuna, ay lulang, niya, kumusta? Basta'y apo. Abay, paspasyal ka mo lang, haan apo. Anya nga ron, para awawir, ito'y apo. Kuna na tayo, diwi ako na ito, basipay. Ngaya ka, kumusta mo tayo, apo? Kuna na, ay apo, umungta. Apa niya mga umungta? May ikatangang ti Jileis na kapan na kaipadpadawatan. Di sul-sulwa magbalin nga imot. Kaslamag ka na kayo hindi kada ka na di ako yung kanamon sampai ka marumar ay dawatin ta. Kanang ito'y. Inya nga ugali. Bakit sigurado ang imot ka. Sinursulwa pa yung agbalin nga imot di ako. Kanay jay ubing. Han na mga makan amin di Jileis di man. Han na mga makan amin di kanana. Nung ada na ginatural nga rinana nga nyanaganan agitan huwag ko na tayo ang nataengan gabot na tayo ti agderbiro da tayo ti agtrabaho da tayo ti maawanan ti kanan to lubiga iso man mabalbalin aga agin inot tayo di gila umiso iso garon nga dali kiti nagandang kamunanak no ikan nak mamahat no kunanak ko mama ijay dumawatan natin ikaw mong gumatang ti kukwam dahil ati lintag niya ikaw mga ti kukwam dahil kanan ginatang ngaron ta kanan na ngam dijari na di ubing nga ipadawat ka kaslamot sursurwan tayo garon nga agbalin ni imot sursurwan tayo nga agbalin da nga kadlako maday tayo managin bubukod. Apay nga awang man tapapel mo. Dimawat ni ko, ay! Ang agpungtot ka, naawang garot papel na ng dimawat, ay papel di akong naungtan. Intulungan na ka, nang to kahit agpadawat, iso, imalakin ni akong na. Kasi, dilimtag tayo, o sarap nga nasaya at takukwam niya, ngam dali di puso ka agpadawat mo, na di puso ka sa bali tirin na, haantay mabalin ng question na rin dahil. Dakas di bagbagal, ibang helyo tayo. Aldaw ti panagina na awan ti agdrulos ti dawa ando aldaw ti panagina na kanyada awan ti agtrabaho ti nadagsan aldaw ti panagina na kada pwede tayo na min ko nga pamati sekta jay parti ti alilom jay nato santo ala ko nadan sa niya mo na kami ti kas jay. Basta Biyernes na tayo kanon ni Ambo Jesus, awan ti ang trabaho niya da nga pulos. Uray ka dumawat ti papaya da madi. Siguro lutod da amin jagalan da iti vibration, takanandan to amin ti Biyernes la ang tanda nga trabaho ako niya. Kaya ang trabaho ka luto mo niya. Ay trabaho ko ay luto ka trabaho mo diyan mo niya pamayanda. Hangka makadawat uray papaya, uray niya basta Biyernes kasi kanya da na stricto da. Kasi diyan mo na ito, pariseyo, nag-iskriba, mamaestro tilintag, na-stricto dati lintag ni Moises. Na-stricto dati lintag ni Moises. Isong aldaw di pa nagina na nagkutim da, dagito di adalan, nag-alala ti trigo, nagkutim da. Ada imayayan midi na laing naggapas, panpanaganan mititilyar. Napayata no agawid, mga lati uray lima nga ka-aray din ay niya naganan ka, pwede ni bagay. Maibos na din ka nga makadakan ta isa mula ni banger kagadan na kasabilit tulang nga ron ang purpurwak mo diya taog na diya gamang no kung kunana kasla bilit tulang tsak kumanaltaan nga magkara ipurwak diya katigil at subsubo maibos na di limang kauroy diya tilyar kutim kunata yun niya dali diya adalan niya ako Isus nagkutim da nakita da ay dinilaw da kano naggap-gap ang tanong kas ano ka dayo siyempre di bannog da ad-ad nga tikinita da dayo panananganda binawi ni Apo Jesus anya ti kunana apa niya mo diyan kasta ni David kunana aldaw ti panagina na gabot ang mabisit da kita di kakatwana simrek da di templo kinanda dagiti nga idatong nga tinapay dagiti atang nakaramang kay di atangan ngay manganak ti atang di ubinga nagluto din inang ti day ingki war po na yun dahil wala saan ginambit at ganang tamayatang
Intong na ibus day jayan. Ikatam di rabaw di ata nga sipat kinalutiin karon tinangkaan day alam yakin unad na imas mo palpaliiwag at damo mangkakaan ay di amang gaya. Kunak no al-alya ti kadwa ka mangkakaan ngam duha kami namang mga tiatan. Kaday jay na yatang ni altaran padila mangan kunada tilintag. Ngam ni David gabot ang bisinda na panda. Kagunana dagiti papati sa lungasingan dapat tilintag ti panaginana. Kala ko makanyayo ka ang trabaho kayo Lunes sa gingana Sabado, Domingo aldaw ti panaginana. Isumo pa nagtrabaho may. Anyang roti aramidan tayo. Dayjay kunana asi ti kasapula kaan nga datong ang mapuuran kaya nga sa uwan DJ puso ti surutan. Ore na di agasawa lintag. Haang ka nga magikamalala, kung anak ko man di may isa niya. Kanagkamalin di may isa. Wanda yung tilintag isinamon, kung natin pamilya. Ngam di di puso kinaasi ti agari, agsublin tulad ta. Tapno maurnos dahi ta nga pamilya, dayan ibagbagan na. Kas jeman laag kanyang tayo. Ad-adda ko mga DJ asi. Nagrigan di mapan makiponsyon, no? Adda dahi tayo anya na ganan, dali tayo mapan makiponsyon ka, dali tayo imbitarandak, dali tayo tumultulan tayo na RSVP ko na, dali tayo at reservation na. Ka-agreply ka na mapangkawon no saan. Kasi ako mapadi at mapanak siya ti inawis da. Ka-RSVP at reservation na, kas anong ordo yung driver ko, kahang kumainlang aman, anyang ordo ko na, ang tungtungangaw. Hamang mabalin ta, nabilang magiplato. Hanggang mabalik ito gabor dahil talaga ng urehan mo nga inawis. Diyos ko. Kitaan nyo ng punpon. Sang sangapulo makipamunpon. Kung sangapulo nga ba? Sangapulo kung makipangan. Nagayawid na ba yung plato? Kasi mo na dyan. Hanga. Iso kuman. Napanda. In reservang. Padi na awis ka. Nagandayon na panan nyo. Kasi ano nga rin yung driver ko? Papanan na. Haan lang taad na rata kumata di puso. Di yaasi ati agari. Kas jay mo dahil tayo won, ado lagi rules tayo. Iti ulan ti balay. Anya lagi jay. Si ato kat basa, nang mga basa kas toy. Natirabi mapangkan, kinaira na nga naladaw, anya rami dong garudan. Paksyato mo maan. Asin to pay lahat. Kas jay mo niya ako Diyos kanya tayo. Adalintag niya ako Diyos. Kitain nyo, adalintag na sa ngapula bilin. Panagday tayo aging gana panalikamalala panagana ti sa likwa. Uri pa sa lungasing tayo dahi tangalintag. Nga dumawat tayo ti pamakawan. No si pupuso tayo nga pagbabawyan dagiti na aramid tayo. Jay lupay na asi ni Apo Diyos ti agari. Kuna na nga ron katinagan ti Diyos ka asi kuna na nga. Santo Papa. Asin lupay na. Haan nagapo na dyan ilintag. Kada kayo man ka, nakangaksid sila haang nga nag-visit kukuna. Ay, hanggang may salakan. Abo, nairanam na di mo ang mga kabalyo gaya, bisin sila na pingminot ka, na ang mga kabalyo, kung ka nang garot. Naalimon mo, hanggang may salakan, hanggang mo di ba't nakailawan mo, haan na nga dayon, kaya't nga sa kulo. Kasi man kanya tayo, kasi di naman ang ngaasin niya po Diyos. Nga numan pa'y adalintid na, numan pa'y adalintid alagadin na, ngam no agkabali tayo, haan na di dikit kita na, di pa nagsubli tayo, asin pupusutin. Kas dyan di naman ang naasin ako Diyos. Kung nangarod ka, mamin, ano nga pakawanag, mamin pito? Ay haan, mamin pito polo, pito. Kaya nangarod sa awan sarday na nga pamakawan. Taagtultuloy ka lang ng agkamkamali di tao. Oray sinto ka na tayo, agkam kamalilay ko lang ta. Nung tiki naman nagayat ni Apo Diyos, awan sarday na. Iso tiki naman ang ngasi ni Apo Diyos, awan sarday na. Doon dumagamin ka, datayo mataptao, ti maglimlimit, di jay kaasi ni Apo Diyos ka na tayo. Kitaan nyo, agtrabaho ti Espiritu Santo, may sapay, kadagiti magbunyagan. Nagdaras di pa nagtrabaho ng Espiritu Santo niya. Dahil kalakayan, 40 years old, no, 70 years old, 60 plus. At bunyagan na lalakay ka na. At darat na asin ni Apo Diyos na iyong uray na kadatayo. Nagrigat mo ang pumusay, di may isang nakapsat tayo. Matayin na di naman la naawat ti sakramento, ti bunyag na naira.
nga sakramento ti pannakaikapon ken Kristo. So obligasyon tay amin dayta. Nagrigam, di ubing tupay ka nasakit naton tayo no, yan na yung ako na disgrasya na tayo, kahangan na bunya, nagsakit ka naton tayo, yan no nakatalak-lakayanan, yan yung nag-ubrang 60 years na haan mo inarami. Haan ang kasya nila, obligasyon tayo amin, ala, congratulations kada kayo mo ginaraw nga Apo Diyos, si nyaman nga wagas, babaan din nita, si sa leaders yo, pastoral leaders yo, ginaraw na kayo ni Apo Diyos, tapawatan nyo dahil na sakramento, kasta tigin naman ang naasin ni Apo Diyos. Uray no ko nam nga, hanggang amo ko nam ni Apo Diyos, hanggang kayatan ko nam ni Apo Diyos, tartarigagayan na lang ka nga agsubli ka pinwana. Uray ko nam natali ko ni Apo Diyos, tigin naman nagayat na iremedyo na lang ka, kamo agsubli ka pinwana. Dahil ka tigin naman nagayat ni Apo Diyos kada tayo. Alam ka aramidan tayo dirito di panagbunyag. Umuna dagi tayo nataangan Apo. Dagi tayo nataangan, dagi tayo ninong kininang, umay dagi ka sa balik rito na dayjay. Nagpasango dagi tayo bunyag na nataangan. Dumoy, bandangan nyo na tayo hanggang na kita mangbilbilang taninong yun yung ubrahan nyo. Awan tumalay pabutpot na kita. Laklakayan kayo, nakapalabain din ng February ng pabutpot na. Siya na, dadagdan nyo, karugyan tayo. Mayaan nyo lagi na anak yun, kawagun na. Mariano ken Manuel, anya tidawatin nyo iti iglesia ti Diyos. Dawatin nyo, pamatay, ang uber kayo sama din ang sabi naman kayo. Anya ti ipaay, ti pamati kada kayo. Biyag nga na nayon. Dahil kayo nga biyag nga na nayon, ti panangam mo, ti putput no a Diyos, ken Yeso Kristo, na imbaon na dito'y lubong, pinangungang ti Diyos na Jesus, kada di pinatay, tapno'y pasdet da nga Apo, ti biyag, ken amin abana, makita man wenno di makita, no dawaten nyo, ti pag nakabunyag yo, kayat na sa wet, nga kalikaguman nyo, ti biyag na agnanayon, tapno magunod yun na ito, agbalin kayo nga ron pasurot ni Kristo. Inadal yung matlaan, dagiti pagnursurot ni Kristo, ken sidadaan kay matlaan nga magitungpal kadagiti bilin na, nga agbyag, ken maigimong kadagiti Kristiyanos. Wag, makinisa kay taon. Kung sa kay tuman na makinisa na danatayal. May kararag ko nga kanayong kay binatay, tapos kanayong kay nga makinisa, ti Domingo, aldaw ti panaginana, paginanan ti bagi, kapintasan ng panaginana, iso ti pag nakinisa niya, pag namalawagan. Da kayo mo naninong kadaninang. Ang kay nga gulbaw. Mabalin nyo matlapanan na kang nagadi kakabsat tayo, ama ikari, ama bunyagan, ken maikamin da itigimong ti iglesia tayo. Yan tanay pinasingkitan nyo ti pannakaikari, da Mariano, ken Manuel, ama bunyagan, ikari yung matlaan nga ituloy yun to at tulungan ida, tapno mapudnuan da to nga agbyag, nga agserbi ken Kristo, babaan kisang oken ti aramid da. Nay nakanda makinisa ng Domingo na ito, na kayo tini akin basol. Karoon na hindi kayo magmakibisbis. Naninong, masanong araw ka na ninang. Kumararag kayo. O Diyos, ang managayat kin manangaasi unay, agyaman kam kin ka, itinagan dagiti kakabsat mi, isuda ana ikari, nakarit na ti kaadam, amang iturturong kadakwa dati panagbiagda, itangaal daw sumbatan dati imatan ti iglesia, ti panagayag mo kadakwada, mga rakok ti pamati, ipaay mo kadi, kada ito'y baro abiyag na masarakan dati ragsak ken pannakapno, dawatin mi da ito'y gapuken Kristo nga Apo mi. Manuel, gwadala kayo.
Manuel ken Mariano awaken da kayo sumrek iglesia tapno mairanod kayo kadagiti kada kami amang ngadaw kadagiti makabiyag asaw ti Dios. Man nakabali na Diyos, imbaon mo ti bugbugtong nga anak mo, tapno alawen na kami ti panakaadiman ti basol, ken tapno iden na kada kami ti waya-waya, ang maibagay kadagiti anak mo, idawdawatan mi da Manuel ken Mariano akabsat mi, nga umay iti imatang mo asibabawi kadagiti mas basol da. Nakisangal ta ti soliso, ken sinuoten ti managdakdakes nga espiritu, dawaten mi tarong atam iti sidong ti kinasipnget, babaen ti panagtutuog ken panagungar ti anak mo. Pakirdem ka ni babaen ti grasya, ket iturong mo bayan ti panagdalyasat da ti abiyag. Dawaten mi daytoy gapuken Kristo nga apo mi. Papigsaan na kay kumatibilid ni Kristo ang nagisalakan kada tayo iso nga agbyag ken agari iti agnanayon. Datay amin tumakder tayo. Pabaruan tayo nagiti karkari tayo ni nagbunyag tayo. Ket magipagkari tayo kadagitoy kastamot ni karyan tayo nagiti ubdin nga mabunyagan tumadlaan na sumaruno. Babandi pa nang sumbat tayo kadagitoy asarudso. Paglikodan niyo medla ni Satanas dagiti amin nga aramid na ken dagiti amin nga ubaw akarkarina. Mamati kay medlan ni Dios Ama man nakabalin amin ang namarswa iti langit ken daga. Mamati kan met lagi ni Kristo bugbugtong nga anak na kinapo tayo inianak ni Virgen Maria na ilang sa iti krus na tayo ket na itanem nagungar kadagiti natay ket ita adda si tutugaw iti makannawan ti Ama. Mamati kan met lagi Espiritu Santo ti Santa Iglesia Katolika ti panagrerenamon dagiti sa santos ti panakapakawan dagiti basbasol ti panagungar ti balikan ti biag nga agnanayon. Nabunyagan dagiti kandidato da kayo nga mga anak ipatay yun ti imayo iti abagad. Ti Diyos nga Ama ni Apo tayo Jesu Kristo rinukatan na kayo ti amin abasol ket impaay na kada kayo ti baruapan na kayanak babaen ti danong ken Espiritu Santo ket inkamig na kayo ti gimong dagiti sa santos na santo na tattao na italanaan na kayo ti Krisma ti pannakaisalatan may kaysa kayo manarod ken Kristo analanaan apadi propeta ken ari ket agbyag kayo amay kamig iti bagina may ranog iti biag na agnanayon. Nagbalin tayo na baro apalso agad in kawesyon ni Kristo awatan nyo rin ti puro alupot akas tanda ti baro apan nakayanak yun ken Kristo kita ginayunan nyo nga awan mulit na aging ga makadanong kayo ti pangukuman ni Apo tayo Jesu Kristo tapno maawat yun to ti biyag na agnanayon. Nasilnagan na kayo ti silaw ni Kristo, agbyag kayo kumaakanayon akas anak day kaasilaw. Kita ginayunan nyo asirarangrang ti pamati ita pusoyo. Ket inton umay ti Apo, magitimpuyog kayo kadagi sa santo ti langit na sumaberket kuana. Tagta konfirmaan tayo at tugaw kayo ti gimong Apo. Konfirmaan tayo dagiti nga nagbunyag.
Ni Kristo inted na kada kayo ni baro apan na kayanak, babaeng ti panagbunyag yo, ket incoming na kayo tigimong dagiti anak na. Ita mairanod kayo men ti panakaihuray ni Espiritu Santo kadagiti anak ti Dios. Dahil nga Espiritu iso ti imbaon ti Apo kadagiti apostoles na iti aldaw ti Pentecostes. Isumat ti imburay dagiti apostoles kadagiti sunoda, kadagiti nabunyagan. Tibig sa ti Espiritu Santo nga inkari ni Kristo, ket isuntumet ti awaten nyo ita. Pasingkedan na ti asping nyo ken Kristo, ket tulungan na kayo amang saksi, iti panagsagaba, ipapatay ken panagungar na. Pabigsaan na ti panakaikamig nyo iti iglesia, ken panakipagbiag yo amang patibker iti biag ni Kristo, iti sidong ti pamati ken ayat. Kakabsat dawaten tayo ti Diyos nga Ama tayo, ti iburay na kumati Espiritu, kadagitoy kakabsat tayo anabunyagan, tapno pakirden na babaen, dagiti naruay asabog na, kadlanaan na, tapno at adda o masting ken Kristo nga anak na. Manakabali na Diyos, Ama ni Apo Meso Kristo, babaen ti danong ken ti Espiritu Santo, rinong atam ti basol, daytoy anak mo, ket inted mo kadakwada ti baro abiyag. Ibaon mo ka ti Espiritu Santo kadakwada, tapno iso katulungan ken bagnosda, itden kat kadakwada ti Espiritu ti kinasirib ken panakaawat, ti Espiritu ti nalinteg a panagamiris ken tinatibgar anaken, ti Espiritu ti panagammo ken panagraem. Punwen ka ti Espiritu ti panagtamed ken panagamagan ita saklang mo, dawaten mi daytoy gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Kakabsat Manuel ken ni Mariano nabunyagan dan inawat ng tisakot ti Espiritu Santo inton madamdamang awatan dagon ti bagi ni Kristo babaen ti panagkomunyon. Agyaman tayo ti Dios iti daytoy nga grasya nga naawat daket ti pamilya da so palakpakan tayo iti kakabsat tayo. Agsugdi tayo dito gayo at pasamo dagiti ubing nga mabunyagan. Agraman na ganna. Linya. Dagita naganna tin mga anak at tagar kayo ni kalikodan dagita ubing nga mabunyagan. Lah, dagita kamban agabayan, dagita kapsat agabayan. Agkakapsat ng sama anay. Painurnong yon. Lah, hindi kang balag paigi daw. Anak kamamin kapitana. Terus tayo tanaan. Para mayor sa amon dati. Lah, aramidan tayong dirito ti bunyag. Kakabsat imay kayo dito, tapno pabunyagan nyo nagiting anak yo. Ti panagbunyag ti may nga ubing na isang sangayan na pasama. Tababaen ti bunyag, maited ken kuana ti baro abiyag, nga iso ti biyag na Diyosan. Kablaawan kayo, da kayo nga naganna. Kenda kayo nga dito, iti tatabunoyo, iti dahil seremonya ti bunyag. May bagay ada kayo nagannak ti mangidatag ti anak yo, tapno ipakita yo, ti tarigagay yo, amang dawat kini Apo Diyos. Ti panangibingay na ti anak yo, ti biyag na Diyosan, kalpasan ti panangtedyo kadakwada ti biyag na intawan. Da kayo man naninong kadaninang, abayin nyo, dagiti nagannak kadagiti nga ubing, tapno ipakita yun ipanggepyo, amang tulong to kadakwada, ti panangsamay to ubing, tap nga agbalin anapudpud no nga anak ti Diyos. Salunsudat kada kayo nga nagannak, dagiti parents, awatin nyo mailaan ti anong yo, amang isuron to iti pamati kadagitoy nga anak yo. Sama tungtungan nyo nga sa balit ta. Da kayo man nga mga anak, si sasagana kay madlaan nga mangtulong to kadagiti nagannak ti panakaisurong to ti pamati kadagitoy nga anak yo. Ay ayat nga ubig si ragsak ti na Kristiyanon nagimo nga umawat kada kayo itinagan ti na Kristiyanon nagimo awaten kay ngaron nga agpaiken Kristo babaan ti tanda ti krus na. Kakabsat korosak ti muging dagiti nga ubig kalpasan na da kayo nga nagannak ninong kininang korosan nyo man kamugin da.
Urusan amin kapitana. Tatay na pabaro tayo ti pamamati tayo. Hintay dawatin ti panang ibaba, dagiti sa Santos kadagiti nga ubing. Ipagsongbat tayo, ikakaasin na kami. Santa Maria na ina ti Diyos, San Jose, San Juan Bautista, San Pedro ken San Pablo, takayo amin na sa Santos ti Diyos. Man nakabalin ka nagnanayon na Diyos, imbaon mo nito ilubong ti bugbugtong anak mo tapno paksyatin na ti man nakabalin ti Espiritu ti kinadakes, ken alawen na kami iti pagarian ti kinasipnget, ket ipan na kami iti sidong ti ranyag ti pagarian ti lawag mo. Dawatin mi ngarud ken katarungatan dagiti nga ubing iti basol atawin, ket pagbalinam ida templo ti gloriam, ket ibaon mo ti Espiritu Santo nga agtaen kadakwada gapu ken Kristo nga apo mi. Amen. Umapay kuma kada kayo tibigsa nga aggapo ti bilog ni Kristo, anang isalakan iso nga agbiag nga agnanayon. No bunyagak dagiti ubing da kayo nga naganap ninong kinninang patayo ti imayo umigdong kayo ti paset ti bagita ijakan ligid nga imayo ti mangipaid da kadagita babas. Babaen ti danom ken ti Espiritu Santo impay ti Dios nga Ama ni Jesucristo, ani Jesucristo. Kadagiti nga ubing ti pannakadalos da ti basol ti baro apan nakayanak ken pannakaigimong da kadagiti tattao na. Ita babaen ti pannakalana da ti Kristo ti pannakaisalakan. Napasinggelan ti pannakaikamin da ken Kristo apani propeta ken ari ken mairanod tanto ti biag nga agnanay.
nagbalin dagiti nga ubing abaro aparso ket ang kawesdan ni Kristo daytoy puro alupot ang dati ang kawesdan abiyang ni Kristo. Aba kailasinan ti kinatanog da akas Kristiyano sapay kumatababaen ti pagpatulad dagiti kakabagyan ken gagayem da idanon da nga awan mulit na dayta kinatanog ti agnanayon abiyag sa dilangit sapay kumanta kasta. Dahiti akandela kitagdag silang ni Kristo nga inawat dagiti nga ubing nga nabunyagan maitalip dagiti asilaw kada kayo naganakin mga anak tapno taginayunan nyo tiramnyag na kitain nyo nga rod dagiti nga ubing at biag da akas anak dagiti asilaw kanayon kumasisig ket silaw ti pamati kadagiti puspuso da tapno inton umay ti apo magitimpuyog danto kadagiti sa santos ti langit a sumabet kan kwada kada kwada. Kakabsat dagiti nga ubing barudan ang parso na ikamen dagiti simbaan ni Kristo na naibilang dan nga anak ti Dios na wayawayaan dan iti basol atawid katagyaman tayo iti daytoy nga grasya kana awat da palakpakan tayo ida congratulations kastaman kada tayo mga ganna iddepen nyo na kandila yon idulin nyo agsubli tayo ijetugaw tayo paramidan tayo ti panagdaton. kararagan ti agyaman da Mr. and Mrs. Rolay Lian kasama ti panaykararag tayo ti kararuan ni Anita Valencia. Kumararag tayo kakabsat tapno na tayo ken dagiti adaton tayo makaayo kumay ti Dios Ama man nakabalin amin.
mahipaay pakidaydayawan kan pakaidorya tinagan na kan kastama kapagilipagan tayo kan tikadabukan tinasantuan. Apo talyawan kan dagiti daton diag dawdawat nga iglesia mo kiti paay mo amadagdagan ti kinasanto dagiti umawat to kan iti daytoy ayo Eucharistia kapuken Kristo nga akumi. Amen. Ti Apo at akuma kada kayo. Kasta kumamet. Itak-ayo dagita puspuso agyaman tayo iti Apo at Diyos tayo. Pudno unay away kari katrumbeng anong migat pa kay salakanan mi ada kami iti amin na tiyempo kendiso. Agyaman kam ken Kaapo na santuan nga Ama man nakabalin gadagdanayon na Diyos. Tas ika gapu itaayat mo pinarsam ti tao, ita kinalintag mo dinosam ti tao. Ita kaasim insalakan mo gapu ken Kristo nga Apo mi. Ket gapu ken kuana daydayawen dagiti angeles tadayag mo, agrobabgen ka dagiti dominasyones. Agpegerger iti saklang mo dagiti potestades. Ket dagiti langit ken dagiti nailangitan a bertudes, agraman dagiti nagasat a serafines. Agdadanggay da mangitantanog ken ka isa dawaten mingi palubos mo kumang taytin puyog bimen tinamurapay atilot migat kunami adi agsarday. Dawaten mi nga rote pa imo tay espiritu amang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinan ket ipaay mo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Hesukristo. Isu idi sakbay ayawat na si aayat ti bagina tapno agtutuok nangalay ti pinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kenunana alaen nyo ket mangankay amin iti daytoy. Tada ito iti bagi, isa may yawat to amay paay kada kayo. Tas tamad akalpasan day di manangrabiida na nalay kalis, nagyaman manen ken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket pinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Tada ito iti kalis ti dara ti baro ken nagnanayon na tulad iso amay buyat to amay paay kada kayo ken kadagiti alo at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan nyo daytoy pangilaglagit yo kanya. Ti misteryo ti pamati babayan ti krus mo kanyang kapanabungan innakain salakan si kaananubot ti sanalubo
Itingarod pa ng langit mi, di papatay kan panagungan ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay tibiyag, kan di kalis ti pan na kaisalakan. Agyaman kam ken ka, tayo paay mo amay kari kami, nadda dito'y saklang mo, kadag serbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami ang makirano, di bagikan dara ni Kristo, pagkay kaisaan na kami pumati, Espiritu Santo. Laglagi pang kadaapot iglesia, anay sakna piti sa nalubungan, nagparayrayon dayak na anay Diyosan. Laglagi pang ni Francisco Santo Papa mi, ni Marlo nga Arsobispo mi, dagiti amin nga obispo, ken papati. Laglagi pang bayamo, dagiti kakapsat mi apim mo sayen, asi inanama ti panagungar danto iti silong takaasin. Awaten kanida, iti silong taranyag mo, apakakitaan da ken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo, tay paayong man takaasim kada kami. Aramidam kumaamay karikam amin iti agnanayon abiyar. Kat makiramod kam to. Ken nainggasatan na Birhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ket dagiti amin na sa santos. Iso daan nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga. Makikadwa kam tukad met kadakwada, ang mangitantan o ken mangidaydayaw ken ka. Gapo kay Kristo nga anak mo. Gapo kay Kristo, sila kaisa kay Kristo, kay itisilong ni Kristo, ititimpuyo kay Espiritu Santo, irok na yung kama nakabalin na ama, kaya minadayaw kay Gloria, itagnanayon na awan ti indana. Amen. Hintay yung manaraw ni ama, nagwalong tayo kitararan, nga isuro ni Apo, Isus kadakyan. Dawaten mi kan kaapo tay salatan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Iddam kada si ahayat ti kampiya kadagiti aldaw mi. Kad babal ti panulong takaasim kada kami kan kanayon pumalaeng iti basol mailisi kami. Ti amin nariribok maikanawa kami kabayatan ti panangururay mi ti ginagasa tanamnamaen mi kan iti ay ni Kristo anang isalakan kada kami.
kada kayo. Kapya naggabukan niya titad ko kada kayo, saan ka na dagiti basbason mitinigningan, no di kat ti pamati ti iglesia, kadkas mayanurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasikan kuana, ti kapyaken panagkaykaysa, si kangagbiyaken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Iti napakumbaba, napnon pakawan a puso, managayag a puso, ipaay tayo ti kapya, itong dalmaysa kada tayo. Kapya, kapya, kapya.
Ipaay mo kad ako, kada kami nga imawat, kada iti nasanto na parabor mo, gaputi masansan na panangaw-awat ni kadagwada. Umad ado umamen ti igunga da, ama ipaay ti pananakaisalatan mi. Gapuken ako Meso Kristo nga anak mo kat Diyos, isa magipagbiag ken magipagari ken ka, ititimpo ti Espiritu Santo, Diyos nagnanayon nga awan ti ingana. Wala, congratulations, kadagi tayo nagbunyag, palakpakan tayo ng gila, nagdanag-concern na. Nagkakanayon kayo itong makimisa, at nga di grasya kayo bendisyon. Congratulations po, thank you kada kayo amin na sisa manarawid-wid, amin na pastoral leaders nga namorornos ng isa ka, ikiday ko yung panagbunyag, dagiti kayo kakabsat ken anak tayo, niya ako Diyos imang subat kadagi amin na ayat, sakripisyo ken panakitinulong tayo. Ti Apo at kumakada kayo. Bendisyonan na kayo di man nakabali na Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasan din na santo na misa, hintayo ni di ayat ken kapya ti Apo. Then bagarabi tayo amin Apo. Awang pa God bless the ubi.